Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kutamadida konse ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala yemwe adatipanga ife kukhala asilamu. Pambuyo pake mtendere ndi madalitso zipite kwa umaliza mwa atumiki yemwe ni Muhammad, akubanja lake, masahaba ake, komanso matabi'in wa tabi'in. Ngani yake si apatali tikufuna kukambapo zokhudza Valentine's Day. Ife ngati asilamu sitikuyenera kutenga nawo gawo lina lililonse lokhudza Valentine's Day. Kaya ndi anthu amene tikupanga business sitikuyenera kutsitsa malonda athu pa chifukwa cha tsiku limeneli. Kaya ndife anthu amene tikugwira ntchito sitikuyenera kutenga holiday pa chifukwa cha tsiku limeneli. Kaya ndife anthu amene tini makampani sitikuyenera kupereka holiday kwa anthu athu ogwira ntchito pa chifukwa cha tsiku limeneli. Chifukwa chonena kuti mchitidwe wosangalala tsikuli ndi mchitidwe wa jahiliya wa umbuli. Mukayiona mbiri yokhudza kusangalalira kapena kuti kukondwera pa 14 February pa Valentine's Day zidayambika ndi anthu amene ali opembedza mafano. Munthawi imeneyo Aroma kuyambira pa 13, 14 mpaka na pa 15 mwezi wina uliwonse wa February chaka china chilichonse, iwowa amasangalala chisangalalo chotchedwa Lupercalia. Ndipo chisangalalo chimenechi chimayambira ku mphanga ya lupako. Kenako anthu amasangalala ku phiri limene mphanga limeneli lidali phiri la Palentine. Ndipo akachoka kumeneko amapita ma open air kumakasangalalanso kumeneko ndikumachita miyambo yawoyo. Komanso mmalo awo kumanirana amene amapanga ma meeting amene amachita kuti comitium amasangalalanso kumeneko. Ndiye chimene chimachitika nchonena kuti kumphanga la lupako kumaphedwa nyama, kumaphedwa mbuzi zazimuna, komanso kumaphedwa agalu. Ndiye tundu uliwonse wa anthu umene ufuna kusangalala kapena gulu lililonse la anthu limene likufuna kusangalala limapha mbuzi ziwiri zazimuna ndi galu mmodzi. Ndipo akazi achichepere amene sadalowe mbanja amakhala maliseche ndi kuyima m'mizere, ndipo amakwapulidwa ndi zikopa zimene zasendedwa kuchokera ku nyama zimenezi. Muchiyembekezero chawo akaziwa amayembekezera kuti ziwapangitsa izizi kuti akhale obereka in case akakalowa mbanja akakhala osabereka. They believed kuti this would make them fertile. Izizi zidali zinthu zoti akamaliza kupanga zimenezi amayika mayina akazi amene awakwapulawa ndi zikopazi mu mtsuko kapena kuti muchiwiya ndi kuchikhuchumula. Ndipo mwamuna wina aliyense amabwera ndi kudzatola mu mtsukomo dzina. Ndipo dzina limene akalitola mkazi amene atapezeke pamene popoyo ndi yemwe amagonana naye chaka chathunthu kufikiranso chaka chinacho mwezi ngati omwe wa February mu tsiku ngati lomwelo. Ngati apanga zimenezo pa 13 ndikuti azigonana ndi mkaziyu mpakana pa 13 chaka chotsatiracho. Ndiye izi ndi zimene zidakhazikika ndipo ndi zimene amasangalala. Koma kubwera tsopano kwa mtsogoleri wa Roma amene adali Pope Gelasius I ndi amene adathetsa chisangalalochi mu 5th century AD. Ndipo adapanga replace ndi chisangalalo chokumbukira Valentine yemwe adaphedwa pa 14 mu 3rd century AD. Adaphedwa ndi Roman Emperor yemwe ndi Claudius II. Kusonyeza kuti zisangalalozi chiyambi chake si cha dini, olonga kale anachisintha kuti azisangalala pa 14 kuchotsa pa 13 ndi pa 15 adapangabe zimenezo si za mudini. Pa chifukwa chimenecho msilamu wina aliyense sakuyeneka kuti awatsatire anthu amenewa mu ntchito imeneyi yomwe mtumiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam sadayichite. Ndiye pomaliza tidziwe kuti bid'a, chifukwa imene ndi bid'a, kuyankhula kwake
Sufyan ath-Thawri rahimahullahu rahmatan wasi'a ada yankula kuti albid'atu ahabbu ila iblis, bid'a ndiyo kondedwa kwambiri kwa satana, min alma'asiya, kuposa uchimo umene anthu amachita. Alma'asiyatu yutabu minha, machimo munthu amalapa, walbid'atu la yutabu minha, pamene bid'a munthu samalapa. Ukonza kumuona ngati mutsiku limene likuchita chinthu chabwino, ukumukonda mkazi wako, ukumukonda mwamuna wako, kugulira na maflowers, mukuvala za red, ndikumati izizi ndi zinthu zimene zili zabwino. Pamene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam adasiya njira yachikondi imene mwamuna ndi mkazi angapangire, ndipo yeyo mtumiki sadapange zimene mamushirikuna makufar adapanga. Ndiye tiyeni titsatire njira imene mtumiki adatisiyira, tisatenge njira ya anthu amene Allah adawakwiyira ndi kuwatemberera. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.